Indak nampak matuak tu. Iyolah. Nan di ateh dia lah kanai. Nan di ateh dia lah kanai. Muko kami tu nampak tu nak? Iyo. Ini katih macam ni yang kau, wah, wah, indak. Iyo, tak nampak pakai tadi. Potong gigi, Wak. Ah, ndak. Ingkon kira itu tu. Igi ndak? Ndak. Biaso. Biaso samo anak lo juo. Iyo, oncek lah ucak lah. Iyolah, yo. Samo anak lo. Biaso lah, baik. Biaso sabanta kami juo tadi, sambuik sakali langsuang. Lamo lo tagak, sajam lo tagak, wak. Tando urang Minang baralek gadang. ka marabah. Marabah lalu balam mandi. Sairiang salam jo sambah. Sambah lalu salam jo sambah. Antah iko katiko nan elok, sadang rancak bungo kambang. Jalo taserak ikan tibo. Nan dinanti iyolah datang, nan ditunggu iyolah tibo. Buruang sinurak tabang tinggi, tabang malayok ka ateh pamatang. Siriah lalak pinang manari, mancaliak anak daro jo marapulai, sarato jo rombongan nan alah datang. Siriah dicabiak mintak dipunang. Manihnyo sampai ka kabatang tubuah. Pinang sabuah mintak dikatok. Kaleknyo hinggo karang tuan. Sadah sacako mintak dibaliak. Sirahnyo tingga di ujuang pipik. Gambia sabuah mintak dibaliak. Sinan ka kando. Rami kandonyo pakan kurai, siriah di balai. Hanyo sagitu dalam carano. Cubadak di tangah laman, dijuluak di siang hari. Usah lamo agak di laman, kito cibuak pasualah kaki. Demikian rangkaian baralek di Kota Padang, pemirsa. Urang Padang baralek gadang, ha, disambut dengan tarian gelombang, tari gelombang, pemirsa. Demikian anak tadi, anak daro dan marapulainya, pemirsa. Oke, pemirsa, sampai di sini dulu liputan kita kali ini. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan, tetap di channel kita, Toko Tour and Travel. Like, comment, dan subscribe. Wih, mantap, pemirsa.